Karena peureulèe tateupeue tuléh pantôn, maksud tanyoe peureulèe that lé nyang pertama nyan sampiran. Jadi, walaupun pantôn Melayu nyan peureulèe sampiran cit, apalagi pantôn Aceh. Meunan cit hikayat, meunan cit jaé. Mungkin nyoe jameun na nazam. Nyan mungkin syair nyang ka trép that tinggai bak tanyoe, sajih hana ureueng peugah nazam nyan. Nazam nyan lé geupakè lam rukon. Atau meukalon ureueng meu'èn rukon. Ya, cuma meunyoe lôn kan hana mampu nazam nyan, karena jih kan membahas tentang kultur agama jih, tentang agama jih, pleuh-pleuh huköm meunan. Cuma cara pleuh jih ngon nazam. Media penyampaian jih nyan nazam. Meunyoe berbicara hikayat nyan, nyan hikayat nyan media informasi nyang geugunakan lé nèk tanyoe jameun, lé indatu tanyoe. Hikayat Aceh nyan. Meunyoe jinoe mungkin ka donya ka canggih kan, ka na koran, ka na TV, ka na radio. Nyan meunyoe jameun nyan hikayat nyan geugunakan keu media. Tanyoe tateupeue saboh-saboh cerita di nanggroe jih, geuba lé ureueng nanggroe jih keunoe geucerita, geusurah. Bahwa saji nanggroe jih na teujadi cerita lagèe-lagèe nyoe. Maka jih hikayat jameun nyan geutuléh teuntang raja-raja. Geutuléh hikayat Malem Diwa misalkan. Tateupeue tanyoe sejarah Malem Diwa nyan kiban. Geutuléh lam hikayat. Jadi, peran hikayat nyan raya that bagi kehidupan ureueng Aceh nyan. Meunyoe cara teumuléh mungkin mudah, tapeugah mudah, sangat mudah. Apalagi ketika tanyoe hana tateumé aksara-aksara Aceh nyang leubeh. Ya. Karena untuk na bahasa-bahasa Aceh nyan, nyang tanyoe sendiri nyan hana tateupeue peue nyan, peue arti nyan. Kon le bahasa Aceh nyan, nyang hana lé kayém tapakèk jinoe, ka abéh tatuka-tuka. Meuseu tapeugah bak tanyoe kan, nyoe langèt ijo that. Lam bahasa Indonesia nyan, nyan langèt nyan biru juga. Lam bahasa Aceh ijo. Ureueng nèk-nèk tanyoe jameun geupeugah nyoe langèt ijo that uroe nyoe. Laôt ijo, i jih biru kan? Biru. Ijo. Nyan bahasa meunan tanyoe ka salah meuseu. Tapeugah warna hijau nyan ijo meuseu keu nyoe. Ha, hijau, ijo. Padahai kon. Biru nyan nyang ijo. Ka jak u laôt ijo keudeh. Dan i jih biru. Nyan lam bahasa Indonesia nyan biru laôt nyan i. Ya. Ha. Nyoe ka jak u laôt ijo. Nyan mantong tanyoe ka bingong, hana mampu nyan. Kok ijo? Kok warna jih biru? Nyan aksara-aksara jameun nyang tanyoe teupeue. Seuna nyang leubeh hék dalam tu kan seupah taeun tu. Ha, teupeue sih. Ya. Seupah aja, bro. Seupah aja tu. Bahkan lôn sendiri ketika lôn teumuléh hikayat nyan, nyan na bahasa nyang hana teupeue keudroe tapi meutuléh. Lagèe tuléh puisi ti. Na bahasa memang nyang hana teupeue keudroe tu. Nyan na aksara jih, na kata nyang hana teupeue. Tapi meutuléh keudroe. Iteubiet jih meutuléh. Nyan dan bak lôn kan meurandeh nyan teupeue, tapi sering lôn pakai meurandeh nyan peue hana muphom, tapi sering. Ya, meuseu kan lagèe jampéh. Nyan sering lôn pakai jampéh, tapi hana teupeue peue arti jampéh nyan. Tapi ka sering ibi lé jiwa ban tatuléh. Karena kan peureulèe peupadan bunoe, peupadan buhu. Bèk salah pakok. Jadi, rhot meutuléh. Kan tuléh hikayat, hikayat mungkin jeuet hana abé-abé, meunyoe jameun le hana abé-abé. Meunyoe syair pantun kan peureulèe nyan abé-abé. Kadang bak tapeukeup, bak ta-atu nyan teuk ka meutuléh, ka iteubiet bahasa nyang hana tapeuphom keudroe teuh. Tapi lôn rasa mudah lah untuk tuléh hikayat nyan. Dan lôn galakkan tu kan. Ngon tanyoe nyan beujeuet tuléh hikayat. Setidak jih pantun dah. Bèk iplueng. Na lôn jok baroesa bak jih saboh hikayat lôn tuléh, hai patéh jih lôn. Ha? Na judul jih Nanggroe Syariat. Kon syariat, syariat. Jadi, peumbuka jih meunoe. Pawang jalo bruk, buhuk lam bakat. Nyoe barat keudeh hana jalo bruk, ka hék teuh lom. Meuseu blah deh Pidie nyan tanyong kiban jalo bruk. Ha. Hana, bak tanyoe na jalo bruk, ah. Na, na lapang na jalo bruk. Ha? Na. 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 Nah, mungkin jalô kayôh. Peue jalô? Ha, jalô. Jalô kayôh cit. Jadi, kon jalô neuheun. Jalô brôk nyan jalô ubeuet. Jalô paya. Lagèe jalô paya. Jameun ureueng geujak meujareng. Cuma jih hana pakai meusén. Nyoe jameun, jinoe ka pakai meusén tu. Jameun jalô brôk nyan geujak bak bubèe. Beugayôh tu, gayôh. Nyoe blah deh nyan teuk ka laén lom nyoe butan. Jadi na lôn jok bak jih hikayat nyan, lôn baca. Göt jih baca, nyan teuk tayue. Tajok teks lôn baca. Pawang jalô brôk buhuk lam bakat. Ha, seubab patah drat, galah keumudo. Ha, keumudo. Itang keudéh. Galah nyan ngon top. Jadi, tajak u laôt hai Bang Daud, tatanda darat. Mangat bèk sisat ho watèe tawoe. Jadi, nyan berbicara tentang Aceh. Teuk dibaca jih. Jadi, hikayat meunan. Jadi, lôn peugah lôn keu na sampiran na. Ha. Jadi, pawang jalô brôk buhuk lam bakat. Maté jih pu. A ngon T kan? At, bakat. Ha. Saweueb patah drat. Ha. Maté jih teutap at. Nyan bak teungoh nyang pakok jih. Ha. Galah keumudo. Nyan maté O. Ha. Tajak u laôt hai Bang Daud. Nyan Bang Daud nyan improv. Jeuet tamah. Meunyoe hana tapakèk Bang Daud jeuet tajak u laôt, tatanda darat. Nyan baréh keutiga. Teutap maté jih darat, bunoe bakat, darat. Ya. Mangat bèk sisat ho watèe tawoe. Nyan baréh keupeuet. Meunyoe nan ureueng, meuteun na taboh improv jeuet. Nyan Bang Daud nyan improv, kadang Nyak Ati ndeuk nyoe. Di hikayat cinta jeuet taboh Nyak Ati atau Nyak Dara, atau Dek Boh Até, kan nyan improv, ha. Nyan jeuet tamah. Meunyoe pantôn leubeh mudah lom. Lheueh nyan lom, meunyoe ca-e, ca-e nyan na haraf. Nah, jih na haraf 8, na haraf 10, na haraf 12. Cuma rata-rata mayoritas ureueng pakai nyan 10. Haraf ca-e. Hampir sama jih, hampir sama ngon pantôn ngon hikayat. Hana beda that. Mungkin na contoh, meunyoe ca-e, Syekh Lah Baguna. Hai nyak ujeuen meuprat-prat, gajah jimeurot lam taman muda. Nah, nyoe mantong umu sabe kuseutôt, rata simpang rot puroi mata. Nyan ca-e. Nyan haraf 10. Tajak u laweueng meulinteung pawöt, jeumpa binéh rot bungong kamala. Nyan ca-e, nyan ca-e, nyan haraf 10. Cuma ladôm ureueng pakon meunyoe media khusus nyan, cit media nyan hikayat. Nyan khusus hikayat. Mungkin gobnyan na geupeugah haraf 10, na haraf 12. Tapi lôn rasa nyoe tuléh hikayat nyan hana hai. Karena meunyoe meunuléh mungkin Haikal leubeh muphom. Maksud jih, tanyoe nyoe ka tateumuléh nyan ka ilakée. Ka ibi sabe. Sehingga tanyoe tamita referensi keudroe teuh. Pembenaran nyan tamita. Nyoe kiban cara nyoe bèk salah, beubeutôi. Jadi tamita, tabaca ata-ata gob, gob kiban ituléh, kiban ipeugah. Cuma lôn untuk kiah kureueng. Jadi pakon tanyoe jinoe kan seumapa mantong spontan, hana lé meukiah. Maksud jih kiasan nyan le iwoe lam sampiran. Nyan ka kureueng tanyoe. Meunyoe hikayat-hikayat jameun mungkin nyan le that kiasan. Bahasa-bahasa kiasan gitu. Tamsilan-tamsilan jih le. Maka jih kan luwah that. Luwah that untuk tamaknai. Nyoe jinoe spontan ureueng ka muphom. Nyoe meusti seumapa. Nyoe ka lumba, Teungku Linto. Na u muda, na ini, na itu. Jadi, langsong. Nyoe jameun hana geukih lé. Geupuet-puet lé, baru trok tujuan. Mungkin teuk na bak ureueng droen nyang muphom teuntang nyan, neupeugah. Kiban jabarkan. Meunyoe memang hikayat nyan mantong diwajibkan bait jih, sama lagèe pantôn, empat baris. Dan harus abéh-abéh. Kadang meunyoe syair jinoe maksud lagèe puisi ka hana lé berbicara bait, ya. Ka bebas. Meunyoe hikayat hana bebas. Berarti hikayat ngon syair nyan beda, Bang, tak? Beda. Hikayat nyan jeuet bebas hana buhu. Meunyoe jameun kan referensi hikayat lôn baca lagèe buku H.M. Zainuddin nyan, hikayat jameun nyan kan. Nyan jeuet hana peuet buhu. Hampir lagèe syair-syair Fansuri, ya. Jadi, hana peuet buhu. Berarti pantok apa? Kon pantok. Hampir lagèe puisi. Nyoe hikayat jameun. Deuh nyang geupeugah meunan. Cuma bait jih sagai. Satu bait nyan peuet garéh. Tapi meunyoe tanyoe tapeugah nyan leubeh. Hai, nyan tergantung bak tanyoe dan pemahaman gob watèe deungoe atau watèe dibaca. Meunyoe bunoe nyang haraf 10, haraf 12 nyan, nyan syair. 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 Dalam bahasa Indonesia hana teupeu syair. Buku syair, tapi kon sang, menurut lôn kon. Nyoe berbicara syair kan, hikayat pih syair, puisi syair. Tapi syair, tulisan jih C, dimulai dari huruf C. Syair.